Саһыл, бөрө дьукаахтаспыттара. Остуоруйа Хаһан эрэ саһыллаах бөрө бииргэ олорбуттар, кыттыһан аһыыллар эбит. Кыһын аһыылларын сайын мунньаллар. Биир сайын ыаҕас хайаҕы таптайан хаһааммыттар. Ол хаһааммыттарын олох өлөөрү гыннахха сиэхпит диэн ончу сиэбэттэр. Саһыл туран биирдэ бөрөҕө этэр: «Бөрөкөөс, ээ бөрөкөөс, хайахпытыттан киллэрэн сиэбэппит ээ» диир. «Суох-суох», бөрө кыыһыран этэр, «кыһын уһун, билиҥҥэттэн хайах сии олороору гынныҥ дуо, ону-маны сиэн олорон эриэхпит» диир. Саһыл төрүт тулуйбат, турар-олорор, киирэр-тахсар. Эмиэ этэр: «Кырдьаҕаас, мин ыалга бараары гынным». «Ол хайа ыалга бараҕын?» диир бөрө. «Ээ, ханна ыраатыамый, хара хааннаахха тахса инибин» диир саһыл. «Кэһиигин аҕалаар эрэ» диэн бөрө үлэһэр. «Аҕалыам, аҕалыам» диэт, саһыл сырбас гынан хаалар. Албын саһыл тахсар да оҥкучаҕар киирэр. Хаппаҕын саралаан, хайаҕын дэлби сиир. Минньиһиргэтэн сии олорон, үрүт сигэтигэр тиийэ сиэн кэбиспитин бэйэтэ да билбэккэ хаалар. «Тыый, бу баҕайы өлөрүөҕэ, ордук кыайдым дуу» диир. Муннугар-уоһугар, илиитигэр-атаҕар сыстыбыт хайаҕа ньиккийэн-ньиккийэн куурусса сымыытын саҕа биир тооромос хайаҕы кэһиилэнэр. Оргууй аҕайдык ньылбыҥнаан киирэн кэлэр: «Һыы, номнуо кэллиҥ дуо?» диир бөрө. «Ээ, кэлиминэ» диир саһыл ньуолбардык. «Хайа үөдэҥҥэ барыахпыный?» Хайа, ыалыҥ төһө бэркэ олороллор? Ээ, ыалбар үөрүү-көтүү бөҕө. Улахан кийииттэрэ уол оҕону төрөппүт. Саҕалааһын диэн ааттаатылар. Дьонно тугунан күндүлээтилэр? диир бөрө. Хаҥас диэки хайах сиэттилэр, уҥа диэки ис сиэттилэр, биллэрикки бии этин сиэттилэр, аан айаҕар саламаат амсаттылар диир саһыл. Оо, тугун элбэҕэй, онтон миэхэ тугу аҕаллыҥ? Ээ, ол аахтахха элбэҕин иһин бэрт уона суох тиксэр. Бу быыкаайы хайах сыыһа аҕаллым, маны хабан көрөөхтөө. Саһыл кэһиитин туомун ылан быраҕан биэрэр. Бөрө хап гыннаран кэбиһэр. Алта-сэттэ хонукка уонна аһаабакка кэриэтэ олороллор. Саһыл хайаҕы дэлби сиэбит буолан, кэм сэниэлээх, туран уот оттор хайыыр, ону-маны гыммыта буолар. Биирдэстэрэ түүрүллэн-түүрүллэн баран, муннун кутуругун төрдүгэр анньыбытынан сытаахтыыр. Саһыл эмиэ бөрөтүгэр этэр: «Кырдьаҕаас, эн бу курдук сытыахтааҕар хара хааннаахха бара сылдьыбаккын ээ, баҕар туохха эмэ тиксиэҥ». «Ээ, суох барбаппын, хара хаан ыттара сиэн кэбиһээ инилэр, өспүт сааспыт элбэх. Чэ, оччоҕо мин барарым дуу, чэ бар, кэһиигин аҕаларгын умнумаар» диир бөрө. «Умнуом суоҕа» диир саһыл, аан диэки кутуруга сырбас гынан хаалар. Аччыктаабыта бэрт буолан бу сырыыга хайаҕа өссө минньийбит курдук буолар. Иһитин алын сигэтигэр диэри сиэн-сиэн кэбиһэр. Туолан-тотон баран муннуттан-уоһуттан, илиититтэн-атаҕыттан кыһыйан-кыһыйан, биэстээх оҕо сутуругун саҕа хайаҕы мөкүнүтэн кэһиилэнэр. Балаҕаҥҥа бэркэ астынан, сылаанньыйан аҕай киирэр. «Бу сырыыга өр да буоллуҥ» диир аччыктаан нэһиилэ саҥарар бөрө. «Эмиэ туох эрэ дьалбарга буолла дуо?» Ыалбытыгар эмиэ үөрүү-көтүү бөҕө, орто кийиит бастакы оҕотун төрөппүт. Бу эйиэхэ кэһиибин аҕаллым. Ким диэн ааттаатылар диир бөрө. Иитэ диэн ааттаатылар. Аата, аат да бөҕө эбит диир бөрө уонна хайаҕын сыыһын хабан кэбиһээт, эмиэ түүрүллэн-түүрүллэн баран сытынан кэбиһэр. Эмиэ алта-сэттэ хонук ааһар, саһыл этэр: «Бөрөкөллөө, туох эрэйин көрөбүт, хайахпытын сиэххэ эрэ. Бэлиэр сүүрүк гынныҥ дуо, улахан тымныылар түстүлэр, ол аата биһигини өссө улахан аччыктааһын күүтэр. Эрдэ, тохтуу түс». Саһыл эмиэ киирэр-тахсар, сырбалдьыйар, хайахтаах оҥкучахха киириэн баҕарар да. Бөрөттөн куттанар. Адьас тулуйарыттан ааһан ыйытар: «Оҕонньоор, ыалбытыгар хара хааннаахха бара сылдьыбаккын дуо?» «Биирдэ даҕаны бара сылдьыбатыҥ куһаҕан ээ» диир. «Эппитим дии, ыттарын кытары хаан өстөөхпүн, мин тиийдэхпинэ сүөһүбүтүн-аспытын сии-аһыы кэллэ диэн тырыта тыытыахтара» «Оччоҕо эмиэ мин баран көрөрүм дуу?» диир саһыл. «Бар-бар, баҕар эмиэ туохха эмэ тииһиниэҥ» Саһылга уол эрэ наада, тахсар да оҥкучаҕар көтөн түһэр, хайаҕын барытын сиэн кэбиһэр. Саар ыаҕас сиксигин эҥинин кыһыйан, буорга сыыска бытарыйбытын хомуйан, торбос үтүлүк эрбэҕин саҕа тооромос хайаҕы хонноҕун анныгар кыбытан киллэрэр. Ити кэлбитигэр бөрөтө этээхтиир: «Оо, эр да буоллуҥ, эмиэ малааһыҥҥа сырыттым, кыра кийииттэрэ уол оҕоломмут» диир саһыл. «Ким диэн ааттаатылар?» диэн бөрө туоһулаһар. «Түгэх диэн ааттаатылар. Итинник ааты аан бастаан истэбин. Дьэ тугу аһаттылар?» диир бөрө. «Ас баһаам, эн миигин кытта барсыбаккаҕын, тото ханна аһыаҥ этэ буоллаҕа дии. Хайа онтон төһөнү аҕаллыҥ?» «Барыта убаҕас ас, итии буһуу, ону хайдах аҕалыахпыный? Арай бу баар» диэн хайаҕын лоһугур гыннаран кэбиһэр. Бөрө ону хап гыннарар. Амтанын да билбэккэ хаалан, салбанан эрэ кэбиһэр. Эмиэ уонтан тахса хоноллор. Бөрө аччыктаан өлөрө чугаһаабытын билэр. «Чэ кэбис, өлөөрү гынныбыт, хайахпытын сиэххэ» диир саһылга. «Чэ тахсыахха бөрөчөөн» диэн саһыл сырбаҥалыы түһэр. Оҥкучахтарыгар тахсан аспыттара, саар ыаҕастара кураанах. Бөрө ону көрөн абатыттан орулуу түһэр. Сирэйин-хараҕын кытары сытыйан, ол иһин хара хааннаахха бардаҕын аайы хайах аҕалар этэ, бэйэтэ сиэбит буоллаҕа дии, бабаккабын диир. Сирэйэ-хараҕа балаҕара сытыйан баҕайы, бу хамсааһын уоран сии олоруох баҕатыгар ханна да барбакка көҕөрө сытыйан сыппыт эбит ээ диир биирдэрэ. Аймалҕан бөҕөнү тардар, туораттан иһиттэххэ кырдьык, бөрө хаһаастарын уоран сиэбит диэххэ айылаах буолар. Үөхсүү бөҕөтүн үөхсэллэр, этиһии бөҕөтүн этиһэллэр. Саллар сааскар тыа ыта буолан хаал, диир саһыл бөрөнү. Саллар сааскар уллуҥаҕыҥ суола охсордоох буоллун, кырыыга сылдьар сириҥ кылыылаах буоллун, айанныыр суолгар айалаах буолаар, диир бөрө. Инньэ гынан саһыллаах бөрө иллэрэ-ийэлэрэ арахсан үйэ-саас тухары кыр өстөөх буолбуттара.